Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zifnyir deuq naeq-aer khawf parya mawr dzoer-euq mirnae laqkhaq caer mya. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv-anr hawnae aqduimaf yawnymr nymr-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan ngaq nae dzawgeuf ghae-euq Jarlif ardeuv-anr, aqyuif nyir deuq-anr jir par birnaeq mawf mir-a lawr. Aqyuif nyir deuq jir tiqtiv yawqha-euq cawqdeuq gharduq par shaer naeq-awr, laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 3 lafkhoer anr-eu garkawv-anr yawnymr nymr-aer dzawgeuf ma lawr. Gaq-eu zifnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav ghawqmyanrni yadaef-eu maqpar ngeur mae lawr. Teu baqdanae iqnan laer aernya aryaq-anr aqduimaf yawdaef daef ngae, gardanr coeqni, arpoeq bawni yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf mir-a lawr. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, aqdui-euq ghawrmawr-aq, saeqghawv lof-aer dur taef mae. Saeqghawv tiq hmq-aq, peuq-ir ngaejawr-aq coqpyav-ir-eu mae lawr. Maqpar geuf nya lawr. Khoerlof durni aqdui-euq ghawrmawr jir saeqghawv-anr dur mirnae, aryamq tsaqlar ngae cawv-ir-eu mae lawr. Yashir-eu mae lawr. Shir ngaejawr-aq mirtsaq-anr yaduq panq-eu mae. Mirtsaq-anr duqpanq nar mirtsaq pyeuf-eu mae lawr. Saeqghawv-anr dur-eu baqdanae, saeqghawv pyeuf-eu baqdanae yabi cawv-ir-eu mae lawr. Aerkhawf aqdui-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nae dawv-anr taq-euq daef-eu saflar, saeqghawv heu cawv-aer nae peuq-ir ngae nan, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq baoq nae tsovluf-eu, aqyawf-euq baoq nae lavsav luf-eu nymr bae yajawr le-eu mae lawr. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, heu-aq aqduimaf Kalizaq deuq noeqtmq duq pyeuf ma lawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali lavsav gar yajawr le-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoeghoe-aer daef-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yawrzaq-euq jarlar-anr anrler-euq baqdanae, aqyawf-euq zaqdeuq aqyawf-euq uvdeuq-anr mircoeq nmr lof-aer maqbyaerdzae ni, muiq-eu maqbyav zarzir zif-eu nymr-anr bae bijawr-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur lavsav luf mae lawr. Aqmeq. Khoerlof durni aqduimaf mirtsaq khoertav tiqghaq tiqyamq yawdaef daefluf ngae, shiqshaq jir paw tafler-awr nae nar-eu deuq nar, shaq-eu deuq shaq, noeqshaq-eu deuq noeqshaq, noeqzanq-eu deuq noeqzanq, guv-eu deuq guv, gav-eu deuq gav, maef-eu deuq maef, suf-eu deuq suf aer lawq. Shaq-eu zanq-eu guv-eu gav-eu shir-eu nar-eu tser jeq yar jeq heu-aq, tiqghaq tiqjeq maqngeur nar tiqjeq yatanq puq-eu mae aer lawq. Maqcaev dzeur nya aer lawq. Mirtsaq khoertav aer lawq. Pyurshuir jav-eu deuq jir tiqjeq saqluf mae. Yawshaq deuq-awq tiqjeq saqluf aer lawq. Teu-eu baqdanae aqnyir deuq-or, aqduimaf heulof-aer shaqluf nga laer-aq, noeqtmq duq baw-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqduimaf ghawrmawr heu cawv-aer irdov ngae nan jawrkhar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur lavsav luf-eu jawrduq-anr yajawr ler-eu tsawrhaq pyeuf ma aer lawq. Aqmeq. Jawrduq khoertsanr-aq, pyurshuir arnav-aer jav-euq khawf, khanqsaer armyav-aer jav-euq khawf, Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf taq, Yeqsur Kali-anr maqghoe, daef-eu jarlar-anr maqanr ler, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq aqbur, Miqyaer-euq aqli maqpyeuf lar-euq deuq maqya jawrler-a lawq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae, nuima lavsav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer khoerlof cawq mawf nya. Jawrduq khoertsanr jawrler mawf-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav jarlar bof-anr naeq-eu mae. Teumirnae iqnan laer aernya aryaq-anr aqdui-euq saeqghawv maqcawv-aer yawkaq, aqdui maqshir-eu yawkaq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya. Gaq-euq zifnyir deuq-anr jir heulof par cawq mawf mir-a. Shaq-eu zanq-eu jeq, mirtsaq khoertav armyavni yadaq luf-eu khawf, nar-eu gawr-eu jeq, maef-eu suf-eu jeq, aqcawq ja bu ja doer lar-eu, aqcawq byaerdzae lar-eu, aqcawq muir lar-eu, aqcawq garkawv pov lar-eu, armyav jav luf-eu lawr hawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le gar noeqtmq noeqtmq-aer lof kar-eu, tiq ghaq tirghaq ghaq bif kar-eu, laqkhaq caer tavni tiq ghaq tirghaq cawqcawq kar-eu, tiq ghaq tirghaq janoeq jadur kar-eu, Miqyaer-euq garkawv tiq ghaq tirghaq jamaeq kar-eu laer heulof-aer cawq ma. Teumirnae iqnan gaq-eu zifnyir deuq lawq yagaq-euq lof-aer, yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq jeq jav-eu tsawrhaq pyeufluf-ur laer, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.